Oh, Jade! Game! Oakley, Marlon, Piel, JC, Dre, Web, Benji, Chris, Odi, Nicky. Mamaya si Nicky. Nakalaro na si Marlon Salazar muna. Okay, pasok. Web, pasok ka, Web, pasok ka. Ayun. Kayo nga, pasok ka kayo. Kayo. Si Marlon, mamaya si Nicky. Yan, 5 kayo versus 5 dyan sa kalaban. Jade ako, magana ako. Video. Game na. Game. Miss ni Clint. Pangalan ba? Saan nag-umpisa? Kayo dyan sa walang ano. Dre, balik doon. Ilalim si Nicky. Ilalim si Nicky. Ilalim si Nicky si Marlon. Okay. JC, Clint, Marlon, Salazar, Piel, Dre, Game! Benji, Chris, Kuya Odi, Marlon, Start mo na bro, Okay, start na. Kaya mo ilaan mo, bro? Bang? Kaya makbang? Hindi, pagbagtak niya ito. Benji, pinasa kay Andres. Binalik kay Benji. Kaya magbuto. Si Tito Odds. Binalik kay Dre. Binalik kay Benji. Pumalaksak, binalik kay Dre. Tumira ng 3. Bang! 3 points kay Dre. Tito Clint. Pinasa. Sinira. Short, tuwa ni Marlon. Wala yan. Balik kay Benji ang bola. Salaksak. Benji na siya. Rebound ni Marlon. Okay lang? Foul daw. Nakita ko hinampas ni Clint. Tito Odds, binigay kay Chris, binangga. Bumalik tinira. Tito Clint, dinidribble. Pinasa kay Marlon, pinasa kay number 0, tumira ba? 2 points by number 0. Si ano yun? Si Piel. Piel yun. Uy! Heb, foul kay Heb. Heb, pinasa kay Dre, kay Tito Odds, binalik kay Benji, sumalaksak, pinasa kay Chris, 2 points by Ganda Chris naman ng Santos. play lang. Para magkakampiyon Clint, pinasa kay Marlon, tumira, wala yan. Sabi sa'yo, Marlon. Benji, nagdadala ng bola. Nagtitimon. Double screen. Grabe, parang tune-up game na to Una. Marlon, dadala ng bola. Tumira. Chamba by Marlon. 2 points. Benji. Pinasa kay Tito Odds. Pinasa kay Hem. Tinira, rebound ni Chris, tumira ulit. Wala. Tapik kay Marlon. Sa Marlon. Why? Binalik kay Marlon. Ganda ng pasa. Dumulas lang. Pinasa sa kalaban. Dre. Tumira ng 3. Bang! 3 points by Andre.
Tampakan nyo rin ng 20 yan. Clint, nagdadala ng bola. Tumira. Baliko ang ring. Kasalanan ng ring, no? One! Nice side step kay Benji. Rebound ni Chris. Wala. Rebound ni Benji. Nilabas. Dadala ng bola si Benji. Nice crossover. Pinasa kay Andre. Andre. Tatlo ba? Wala. Rebound ni Heb. Good ball. Marlon. Sumalaksak. Bumangga kay Tito Odds. Sanda na naman kay Marlon. Tito Odds. Pabawi pa si Tito Odds. Tumira. Wala. Rebound by Piel. Dadala ng bola. Pinasa. Uy! Tapik. Rebound ni Tito Clint. Titira ba? Bibigay ulit kay Marlon yan. Hindi. Sinalaksak ni Tito Clint. Sablay, alam na yung sablay eh. Benji, tumira ng 3. Short. Rebound ni Piel. Kala ko natapakan Tito Clint. Nagdadala ng bola. Sumalaksak. Pinasa sa labas. Binigay kay Marlon. Mainit ba? Short. Rebound ni Benji. Benji. Sizing up Piel. Ganda na sa laksak. Nice. 2 points by Benji. Tinakbo agad sa kabila. Ganda na naman ang pasa kay Marlon. Tumira. 2 points by Marlon. Sa Dalawa laksak. lang? Dalawa lang balabang? Out of bounds. Bola ng Team Odi. Kuya Odi. Pinasa kay Chris. Dumulas. Dumuli kay Andre. Kay Tito Odi. Kay Heb. Rebound. Power rebound ni Chris. Tumira. 2 points by Chris Santos. Clint sa bato kay Marlon. Mainit siya, Clint. Pakitang gilas ka nun! Sumira. Malamig pa yan. Benji. 1-on-1. Kay Marlon. 2 points by Benji Dayaw. Tito Clint. Pumalaksak ulit. Layup. Wala pa rin. Malamig pa rin. Kuya Odi, sumalaksak. Tumira, sobra. Rebound niya ulit. Sobra ulit. Marlon, nagdadala ng bola. Marlon Salazar. Pinasa kay Tito Clint. Sumalaksak. Binalik sa labas. Marlon Salazar. Rebound ni Tito Clint. Tito Clint. Tumira ulit. Wala. Paul! Foul ba? Foul? Wala eh. Wala naman sumabay. Paul yun! Rebound ni Marlon. Kanino bola? Sa kabila daw, sa kabila. Benji. Tug na ba? Labas muna, labas. Dre, binigay kay Kuya Odi. Binalik kay Dre. Pangatlong 3-point ba? Wala. Marlon Salazar rebound. Steal ni Chris Santos. Tumira. Chris Santos. Steal naman ni Chris Santos. Batak na batak. Behind the back. Sumalaksak. Oy! Foul! Foul ba? Sayang. Ganda. Kasama na sa ano. It's game time. Game time Top 10 highlights. place. Top 10 place. Top 10 place of the year. Benji. Sumalaksak. Pinasa kay Heb. Rebound ni Marlon. Leonardo. Batay. Tito Odi. Pinasa. Ganda ng pasa. 2 points by JC.
Tito Odds, pinasa kay Benji. Faith, sumalaksak. Bumalik sa kanya ang bola. Dre, pangatlong 3-point ba? Wala. Rebound ni Heb. Rebound niya ulit, wala. Rebound ni Fiel. Pinasa kay Marlon. Marlon, tumira. Hoy! Airball. 1 minute, 25 seconds. Score 16-10. Lamang, Team Odi. Benji. Bigyan namin ito screen. Kay Chris. Pinasa kay Kuya Odi. Binalik kay Chris. Sasalaksak ba? Tumira? Wala. Tito Clint rebound. Clint. Titira ba? Crossover. Salaksak. Lumabas ulit. May mali siguro dun sa kabilang ring. May mali dyan. Kaya di nakashoot Oo, to. may mali dyan eh. Tingin ko. Benji pinasa kay Heb. 2 points by Benji. Last 40 seconds. JC. Dadalang bola. Tumigil. Pinasa kay Marlon. Leonardo. Mali talaga yung ring na yan. Mali talaga. "23 seconds. 21-10 lamang Team Odi. JC sumalaksak. Tumira. Wala. Marlon Salazar. Pinasa kay Clint. Clint. Hoy! Umikot. Hoy! Layup. Ay, sayang. Rebound pa rin ni JC. Tumira ulit. Shoot. 2 points by JC. Change court. Score 21-10. 12. Lamang, Tito Odi. Diyan ka lang! Malis si Jade! Okay na. Di makasok si Clint pag ako'y nag-ano. Free status for 3! Wala! For 3! Piel, Piel! Okay. Piel, si Piel! Marlon, wala. Kuya Web! Benji! Benji, Liap, wala. Liban by Benji. Uy, galing. Kuya Web yun si Kuya Web! GT, to Marlon. Marlon, GT, nag-press. Press, palagid. Liban by Marlon. Markit wala. Andre, nag-dribble. Andre, nag-hanap pa saan? Pinasa kay Benji. Benji, to the... Kaso wala. Benji. Clint, to dribble. Clint, pagulong. Uy! Hoy! Nagulo! Lumalayo talagang bulak, Clint. Lumalayo talagang bulak, Clint. Andre, dribble. Gigi nagbabantay, Andre. Bubuilo, Liap. Bang, pro mo na yan. Clint. Back to Clint. Clint. Nagbabatay kay Udi. Lumusot. Pinasa kay Marlon. Marlon for 3. Wala gapag. Marlon to rebound. Benji. Andre for 3. Wala. Back to Andre. Andre Liap. Pasok. GT. Clint pagulong. Boboilo. Clint Liap. Wala pa rin. Ibang pa Marlon. Pass to GT. GT for 3. Bang! Wala ga. Wala. Benji nag-dribble. Nagana pa saan? Pinasa kay Andre. Andre for 3. Pasok na yung wala. Marlon, namasot yung bola. Out of the bound. Diba? Good. 7 minutes pa yan, no? Gusto niya yan eh.
Okay. Benji. Nagsiset ng play. Benji. To Chris. Chris, bumabangga. Niliyap. Wala, foul. Pasok. Marlon pinasa kay Pagulong. Clint. Clint, pawis na, wala pang shoot. Clint, nagpasahan. Crossover. Clint, alley up. Wala pa rin, sumubra. Masobrahan yan. Yaudi. Bupilo. Diap. Pasok. Bell to GT. GC, nagdidribble, naghanap ng pasahan, pinasa kay Marlon, niliyap, pasok. Harap na sa crate. Pinasa kay Cody. Andre Tuyo, Benji, Bobilo, wala. Marlon, pass to GC. Out of the bound, GC. Si Web. Kuya Wib. Lay up. Pasok. Grabe si Kuya Web ah. Clint again. Clint. Naghahanap ng mapasahan. Magto-crossover si Clint. Clint, uy, lumusot kay Cody. Pinasa kay Marlon. Marlon tinira ng 3. Wala. Sobra-sobra na yun. Benji, crossover. Uy, nice pass. Pinasa ka sa kalaban. Kawawa. GC, pinasa kay Marlon. Liap, wala pa rin. Kuya Whip, rebound. Back to Kuya Bago Tuti. natin yung ring, babago Benji, natin. Belo. Bam, pasok. Okay, pass to Marlon. Marlon Buguelo, nakabantay si Kuya Wib. Liap wala. Rebound by Chris. Chris, pass to Benji. Benji tumira ng 3. Wala. Lumabas ang bola. JC Buguelo. JC crossover. JC Buguelo, liap. Wala. Kapos yung bola. Chris, ayun na. Chris Buguelo. Chris! Uy, nice crossover yun. Nice spin. Nahuli pa rin yung bola. Andre. Benji, nagano mapasahan. Sit the ball. Sit the play. Benji. Crossover. Pass. Oy! Lagpas yung bola. Mag-ilong ka. Clint. Nagdidribble. Nagsiset ng play. Clint! Nice spin! Clint! Rebound ulit by Marlon. Marlon. Pass to Marlon. Pass to GC to Clint. Clint! Wala pa rin. Kanina pa yan. Clint, Diap! Wala pa rin! With 2-0 POD. Tatlo versus isa. Liap, Benji, pasok. Marlon. Marlon Corbilo. Marlon, 3 minutes, winning line and 14 seconds. Marlon 2, Clint. Sito, Wala pa rin. Brown. Agaw ni Benji. Si Cody. Benji Eliap, dalawang nagbabantay. Wala. Bubilo talaga. GC, wala. Back to Clint. Tumira ng 3. Tinignan pa yun. Tinignan pa. Wala pa rin talaga. Ayun o. Oy! POD. Pass to Andre. Andre for 3. Bang! Fail to pass. Tambakan nyo 30, Marlon. tambakan nyo 30. Chris. Wala pa rin. Rebound by Marlon and Chris. POD. POD. Step back. Pass to POD. Back again. Wala. 2 minutes. Pagulong ulit. Wala pa rin.
Tambakan Ang yung 30. angat ni Clint. Ayan. Nakailang laro na wala pa rin pasok. Kaya pa yan bro, kaya pa yan. 2 minutes. Tambakan yung 30. Benji. To dribble, crossover. Benji. Crossover, pass to Kuya Will. Nasipa ng kalaban. Andy of the bound. Benji, back to Andy. Andy for 3 again. Bang, wala rebound by Marlon. Marlon bumaritso. Naghanap ng pasahan. Marlon bubulo. Kuya Odi pinatayan. Pasok. Yung layup. Grabe yun oh. Kuya Odi pinasa kay Kuya Reed. Kuya Reed. Bubulo. Pasok Reed. Bang, pasok. Unbelievable. Marlon Leonardo. Marlon, tumira ng 3, nakaapak pa. Bang! Dos lang. Kuya Odi, naghanap ang pasahan. Uy! Liam, wala. 1 minute and 80 seconds. Clint, Liam again. Yun, nakapasok din si Clint. Sa haba-haba ng panahon. Benji, pass to Andre. Andre for 3 again. Pasok na yan. Lista, wala. Marlon. Bubuilo. Pantay si Chris. Uy! Nilikuran pa. Next Benji. game. Next again. Ano ba to? Nag-isa na to ah. Tagisa na yan. Meron si Clint. Marlon. Ito, dalawa na to eh. Dalawa na to sila eh. Ay! Dito si Clint. Next game. Car, pasok. Gab, pasok. Baa, pasok. RC, Jules,